Witam wszystkich w klinice Timeless, w miejscu, gdzie pacjenci przechodzą tranzycję. W dniu dzisiejszym mamy zaplanowane 2 korekty klatki piersiowej. To operacja wymagająca bardzo dużej precyzji i szczegółowego zaplanowania przed operacją. U pierwszego pacjenta, u którego gruczoły są dość mocno rozbudowane, zastosujemy technikę przeszczepu brodawki. Cięcie będzie dość długie, ale postaramy się je tak rozłożyć, aby wkomponowało się, modelowało się przebieg mięśnia piersiowego. Tak, aby w przyszłości można było mocno rozbudować klatkę piersiową ćwiczeniami bądź aktywnością fizyczną. Drugi pacjent o nieco mniejszych gruczołach i prawidłowej pozycji brodawek, będzie miał wykonaną operację otoczkową. Ta metoda pozwala uniknąć dużych blizn, a blizny schowają się wewnątrz otoczki i będzie szansa na to, aby ukryć skutki przeprowadzonej operacji. O wszystkim opowiem jeszcze w trakcie przeprowadzania zabiegu. Jeśli będziecie chcieli uzyskać więcej szczegółów na temat samego przebiegu operacji, kwalifikacji do operacji, można kontaktować się z kliniką albo przez stronę Chirurgia Płci, albo bezpośrednio z kliniką Timeless przez stronę i formularz kontaktowy. Zadawajcie pytania, na wszystkie odpowiemy. Każdą operację chirurg plastyczny rozpoczyna od bardzo dokładnego zaplanowania. W tym celu wykonuje szkice, które pomogą odpowiednio rozplanować cięcia. Pobieramy fragment brodawki, tak aby później posłużył jako nieco mniejsza brodawka do operacji. Usuwamy gruczoł. Jest to bardzo pieczołowite i bardzo trudne. Musimy zamknąć każde naczynie, tak aby uniknąć krwawienia po operacji. Precyzyjnie preparujemy skórę, tak aby była odpowiedniej grubości i ładnie uformowała się na klatce piersiowej. Po usunięciu gruczołów bardzo dokładnie zszywamy miejsce po operacji, tak aby blizny były jak najmniejsze. Tutaj widzimy jeszcze fragment usuwanej tkanki i przygotowywane miejsce do przeszczepu brodawek. Brodawki po przyszyciu w odpowiedni sposób zabezpiecza się opatrunkiem. Widzimy, że blizny są bardzo cienkie, bez fałdów, co da dobry efekt w postaci bardzo ładnie uwypuklonej klatki. Operację kończy założenie nieco grubego opatrunku, tak aby móc kontrolować krwawienie. W przypadku operacji przez dziurkę od klucza maskującej bliznę, cięcie wykonywane jest w okolicy otoczki brodawki bądź przez samą brodawkę. Zależy to od techniki i stanu piersi. Aby dobrze wykonać tego typu operacje, trzeba być niezwykle precyzyjnym. W trakcie operacji oddzielamy gruczoł od skóry i od mięśnia. To bardzo ważne, żeby całkowicie usunąć gruczoł, żeby nie było ani odrobiny tkanki piersiowej. Operując przez dziurkę od klucza, musimy być pewni, że naczynia są dobrze zamknięte. W tym celu stosujemy bardzo precyzyjną koagulację, urządzenie do zamykania naczyń. Czasem 2 chirurgów musi wykonywać tę operację równolegle, aby efekt był jak najlepszy. Po operacji pozostawiamy dreny, a brodawki, jak widać, zupełnie nie przypominają, że były operowane. Chirurgia klatki piersiowej to pierwsza operacja. Korekta właściwie wykonana daje poczucie męskości. Możesz pójść na basen, rozpocząć ćwiczenia na siłowni bez większego kłopotu, gdyż funkcja mięśni jest odpowiednio zachowana. A to tylko wtedy, kiedy
wszystko zostanie dobrze zaplanowane. Dzisiejszy dzień pokazuje, że trafiają pacjenci z różnym stopniem rozwinięcia gruczołu. Niektórzy mają stosunkowo nieduże gruczoły. Wtedy można wykonać bardzo precyzyjnie chirurgię przez bardzo mały otwór, tak zwaną keyhole, przez dziurkę od klucza, usunąć całość gruczołu, pozostawiając brodawkę i niewielką bliznę wewnątrz. Czasami też konieczne jest wykonanie operacji nieco większej, tak jak w przypadku pierwszego pacjenta, kiedy stosujemy bardzo długie cięcie. Ale zwróćcie uwagę, to cięcie nie jest przeszkodą, żeby uzyskać dobry efekt. Jest ono umiejętnie rozłożone, tak aby modelowało się zgodnie z mięśniem. Przeszczep brodawki też będzie dobrze wyglądał i rokuje, że pacjent będzie czuł się bardzo dobrze i nie będzie skrępowany, gdy pójdzie na siłownię. To jest bardzo ważne, żeby to wszystko tak się dobrze potoczyło, bo to ma otworzyć Cię na to, żebyś mógł dalej żył jako mężczyzna, żebyś rzucił z siebie ten komfort. Sama mastektomia to bardzo skomplikowana operacja. Trochę inaczej wygląda niż mastektomia u kobiety leczącej się z powodu raka. Dlatego bardzo ważne, żeby przeprowadził tę operację chirurg plastyk, który rozumie tę drogę korekty płci. Przede wszystkim w mastektomii należy uwzględnić przebieg linii cięcia. Ja unikam cięć. Staram się robić je jak najmniejsze, najkrótsze, ale czasem nie ma wyboru. Gdy gruczoły są duże, obfite, nierzadko wybieram bardzo długie, rozległe cięcia. One umiejętnie przeprowadzone wzdłuż klatki piersiowej, na krawędzi mięśnia, schowane głęboko, dają efekt bardzo ładnego, wyrzeźbionego mięśnia, nad którym można później po operacji popracować. Przeszczep brodawki jest konieczny, ale wykonany odpowiednio, przy zachowaniu pewnych reguł, daje bardzo ładny, owalny kształt. Taki jak prawdziwa brodawka i jest trudny do odróżnienia w sytuacjach życia codziennego. Czyli bez skrępowania można pójść na siłownię, można pójść na basen, być na plaży, opalać się. To jest bardzo ważne, aby wyzwolić się z tego piętna, którym były gruczoły. Czasem zdarza się też taka sytuacja i to jest też grupa pacjentów, u których gruczoły nie rozwiną się bardzo mocno. To też jest efekt pewnych zmian, które są związane z hormonoterapią, jak również też predyspozycji rodzinnych. Wtedy możemy rozważyć usunięcie gruczołu poprzez cięcie schowane w samej brodawce. I to jest optymalne, dlatego że brodawka, czasem nieco większa, daje duże pole do tego, żeby można przez taki bardzo mały otwór usunąć pełen gruczoł, w pełni, całkowicie i doprowadzić do wyrównania też klatki piersiowej. Wtedy pozycja brodawek może być nieco daleka od perfekcji, ale jest ona możliwa do skorygowania w późniejszych zabiegach. Najważniejsze, nie ma dużego cięcia, nie ma blizny, bo blizna w brodawce ukryje się w fałdach i dostosowana jest odpowiednio kolorystycznie do wyglądu brodawki. Kilka istotnych uwag, które chcę przekazać z punktu widzenia praktyka profesjonalisty, który zajmuje się leczeniem pacjentów w ich przemianie, w korekcie płci. Przede wszystkim operacja mastektomii jest niezwykle ważna z powodów emocjonalnych, psychologicznych, zrzucenia kokonu. Ale to nie oznacza, że taką operację trzeba przeprowadzić za wszelką cenę w każdym miejscu. Przede wszystkim wybieraj miejsca, w których widzisz, że zespół, miejsce ma doświadczenie. Przede wszystkim są odpowiedni profesjonaliści, którzy zrozumieją Ciebie i zrozumieją Twoje cele i Twoje powody, dla których to robisz. Pamiętaj, leczenie hormonalne jest wstępem do całkowitej korekty i powinno być rozpoczęte. Powoduje to zmianę gruczołu, pojawienie się pewnych cech męskich, które ułatwiają przeprowadzenie operacji. Dobrze by było, gdybyś mógł poświęcić się całemu temu procesowi. Potrzeba na to kilka tygodni, ale efekty, tak jak powiedziałem, efekty rekonwalescencji mają ogromne znaczenie na wynik
tego leczenia, które chcesz przeprowadzić. Zapraszam na stronę Chirurgia Płci, stronę kliniki Timeless, Facebook, Instagram. Tam znajdziesz efekty przeprowadzonych korekt. Krok po kroku możesz prześledzić niektóre zmiany u pacjentów, których leczyliśmy. Ważne, zapoznaj się też z treściami, które tam są. One dokładnie opisują, jaki jest moment kwalifikacji, proces wykonania, techniki operacyjne, możliwości, też o perturbacjach, o możliwych powikłaniach, które są skutkiem operacji, jak im zadziałać i jak przejść to bezpiecznie. Najważniejsze, skontaktuj się z recepcją i umów wizytę. Będziemy wtedy mogli szczegółowo porozmawiać o Twoich indywidualnych preferencjach, indywidualnych oczekiwaniach. Nawet gdy planujesz operację w bardzo odległym terminie, warto się do niej dobrze przygotować.